Dans une montagne de mon pays, ou bien le pays qui doit être le mien, la femme se dénude. Elle se dénude et sanglote, la base de la montagne tremble. Qui a abattu la montagne de mon pays avant l'apocalypse? La femme sanglote d'incompréhension, l'injustice donne aux larmes le goût de la mer. Les femmes de la montagne, le visage ridé de millions de labeurs, de silence trop long, de pudeurs ancrées, elles se dénudent sous le voile des coups. Elles montrent leurs flancs tuméfiés, leurs bras, leurs dos, leurs jambes, hématomes, ecchymoses. Il faut bien nommer les choses par leur nom. Oui, elles remontent le saroual, le baissent, ces femmes de la montagne qui ne reconnaissent plus la terre où elles se tiennent, sur laquelle elles se sont éparpillées, de laquelle leur pudeur est née. Leur temps a suivi les nervures de cette glaise, témoin de leur âge. De leurs mains gercées, des courbures de leur âme. La montagne s'écroule sous leur regard, et moi je ne reconnais plus cette montagne, je ne me souviens plus de ce pays qui, dit-on, est le mien. Lève-toi un peu pour que je te voie à nouveau, indigne-toi, baise les pieds de ces femmes, redresse leur montagne, seules les rides de leur visage écrivent ton avenir. Et je vais finir. La forêt est lieu de nos grandes peurs, de ces silences qui accroissent notre solitude, ces face-à-face que nous refusons avec nous-mêmes, et le rayonner de l'homme, ce locataire passager de la terre. Il croit posséder, mais la forêt des illusions, sa parole, seule les pas du vent. Elle se fiche des dieux, des cieux, habitante d'ici-bas, au ras du sol. Elle sait d'où elle vient, du sol elle vient. Le jour, parfois, elle accueille le fracas de l'homme, le soir venu, elle le recrache. Or elle-même se referme, replie ses entrailles et respire lourdement dans son cœur même. Elle dort comme l'homme ne sait pas le faire. Il est divisé et vit déchiré de lui-même, ses propres tumultes et l'ébranlent, nomade toujours debout, les yeux ouverts sur ce qu'il ne comprend pas, livrant son cœur à un Dieu ou un chemin incertain. Il ne se voit pas, il ne voit pas l'autre, mais quand il entend des pas, il frappe comme un aveugle sanguinaire. L'homme est étranger à lui-même, ne connaît pas la sagesse de la forêt, la confusion de la jungle lui sont insupportables. Son âme ne sait pas marcher dans la broussaille, ni entendre les entrailles du mystère. Et je vous remercie. Merci beaucoup, Sirhan.